Halal. MC ghi' ta' tarèma. Halal. Teppa' ka rèya kana'. Ya Allah. La ilaha illallah. Dhâddhi engko' abhânta rè kèng kennèng setrum dâri dissa'. La ilaha illallah. Kèng teppa' ka MC-na. La ilaha illallah. Ta' soro'na nè. Pas ngoca' ghi' buru ghulâ sè apidato, pas nèng dâ' iyâ ngara MC-na. Yes. Yes, lanjut. Wa muktsirul ghaibah. Orèng nèka sè ta' kèra ètarèma du'ana, pasèra? Orèng sè malolo abhânta'an jhubâ'na orèng. Lidah tidak bertulang, tas-peltas panjalin. Orèng kadhâng ta' tao, omma tao. Bân tao, bân. Iyâ, kita èberri' tao. Ta' tao. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sè abdhina amolja'aghi sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ ghuru atè, ghuru sasembhâ'ân, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, wabil khusus ajunan sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Abdurrahman Fawaid. Oh, Muhammad Fawaid. Tolèsanna sala, ghuru. Oke. Oh, baik. Kiai Haji Muhammad Fawaid. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdul Muqit Misbah. Ajunan sè molja Kiai Haji Muhtadi Hasan. Ajunan sè molja Kiai Haji Qubbatul Arifin. Ajunan sè molja Kiai Haji Abdurrahman Al-Jambuani. Ajunan sè molja Kiai Haji Khumaini Rizki, wa man ma'ahum minal ulama, hafizahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè abdhina hormatèn para pejabat pemerintah, kong-langkong dhâri sadhâjâna forum koordinator pimpinan di Kecamatan Tlogosari. Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Danramil, jhughânan sè molja Bapak Kepala Dhisa Gunungsari di Kecamatan Tlogosari, pokok sari-sari nèko. Sari-sari, Gunungsari, Kecamatan Tlogosari. Sari. Berarti kanto nè Saripati. Kaulâ asli compo' nèng Jember Jatisari. Èngghi, konjhângan ka Gunungsari, Tlogosari. Mandhâr tatemmo bân Sari, mal. Sè molja sadhâjâ aparatur dhisa Gunungsari, kong-langkong di Padukuhan Karangsengon 01. Sè samangkèn ka'dinto mabâdâ pangajiân, masya Allah. Tepuk tangan. Luar biasa. Kennengnganna tèropa. Ternyata ta' cokop. Alhamdulillah, bânnya' sè nyarè tèrop tambâ'ân è bâbâna kajuwân. Selamat menikmati. Nèka lerres dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dissa', "Ma li wa lid dunya illa karakibin istadhalla tahta syajaratin, tsumma raha wa tarakaha." Kaulâ nèka neng è dhunnya padâ bân orèng sè entar jhâlânan, mengendarai satu kendaraan, panas, pas ngaop è bâbâna kan-kajuwân. Arowa la, ngaop. Tsumma raha wa tarakaha, molèya. Jhâ' bit-abit, jhâ' kennèng berrit. Nah, nèka. Èngghi? Sadhâjâ para rabu, warga masyarakat Gunungsari, bân di luwarna masyarakat ka'dinto, malar moghâ kompolla ajunan dhâddhi saksè ghu'-lagghu' neng akhèrat. Termasuk sowarghâ. Sadhâjâ rombongan majelis sholawat napa nyamana? An-Nawawi, mandhâr maso'a sowarghâ bân bhâng-terbhângnga sampèyan. Nèka can kaulâ nèka para penerbang, para penerbang. Judul è ka'dissa', Indahnya Kebersamaan dalam Rangka Pengajian Akbar, Sholawat Bersama dan Selamatan. Oh, selametan. Lanjhâng ghâllu rèya. Dalam rangka selametan. Terros selamet, sampèyan? Sip. Sala sèttong sè ta' pasalametan manossa ka'dinto, dhâbuna ulama, serrèng su'udzon ka Allah. Ampon, jhâ' wet-ruwet. Nèka, pon. Mènabi neng Sulamut Taufik, orèng nèka jâèpon mènabi terro dhâddhi rèng hebat, èngghi ka'dinto, husnudzanni billah wa husnudzanni bil muslimin. Kan saka'dinto. Dhâddhi, pabhâghus prasangka ka Allah, pabhâghus prasangka ka orèng Islam. Ampon nyaman odi'. Mon orèng curiga'an ngètèkan, bâ' abinèya polè. Ya koros. Hah? Èngghi kan? Oh, curiga'an, curiga'an, curiga. Kor bâdâ orèng curigaè. Wah, bâdâ orèng ngo'-marongo', acora' nyèntem rè. Bânnè nyèntem rowa, arowa pelengngen ghi' ta' ngènom bodrek. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' bur-lebur su'udzon. Palebur husnudzon. Kaulâ sanènga' ka husnudzon nèka bhâghus prasangka ka Allah ka'dinto. Lambâ' imam kaulâ ajunan Imam Syafi'i pernah ècarètaè, pernah ètanya'aghi. Ponapa kèyaè sè èkamaksod su'udzon ka Allah panèka? Dâ' remma mon rèng su'udzon ka Allah kènto ka dâ' remma. Èdingngaghi, tako' teppa' ka kaulâ bân sampèyan. Qala, adhâbu Imam Syafi'i, su'udzon ka Allah rè tandhâna bâdâ tello'. Sèttong, al-waswasatu. Waswas malolo ka Allah. Bâ' èpakanna lagghu' ko'. Bâ' bâdâ bâlânjhâ lagghu' ko'. Ko' mon dhi' ana' tello' rè bâ' dhâddhiyâ orèng. Kèra-kèra din-dhâddhi napa jâ? Bâ' pajuwâ lakè. Bâ' pajuwâ binè. Bâ' ètarèma. Was-was, ro. Was-was. Kaulâ pernah maca dalam sèttong penelitian, apa yang ada dalam diri kita kemudian èpakalowar, kènto bhâkal narè' dâri lowar ka dâlem. Ma fik yadhharu mimma fik. Gini, ngghi. Ma fik yadhharu mimma fik. Wa la tukhrij illa ajmala ma fik. Gini, kan? Dhâbuna ulama. Apa sè bâdâ è dâdâna bâ'na jârèya bhâkal peddhâng. Apa sè bâdâ neng è dâlem dâdâna bâ'na jârèya bhâkal peddhâng ka parmoka'an. Maka bâ'na jhâ' sampè' makalowar apa bhâi illa ajmala ma fik, kecuali yang paling terbaik dari dalam. Dhâddhi, sampèyan makè jhubâ' la makalowar bhâghus. Conto, conto. Ta' langkong, ghi? Sampèyan mangkèn èberri' musibah. Musibah aropa napa? Nèka langsung sampèyan ngoca', "Ollè rejekkè rè, ko'." Ghulâ compo' nèka mon la parappa'na dibully, èca'-koca'an ghulâ pendatang. Mon la parappa'na bânnya' nga' nèka, nga' nèka, nga' nèka, ghulâ pastè ngoca' ka keluarga, "Soghi korè." "Wa la tukhrij illa ajmala ma fik." Sennengnga. Korè. Dan binè ghulâ, ma' soghi ca'-koca'è orèng. Mon ta' èkoca'è, soghi, kopi ghulâ. Padâ-padâ orèng binè' ghuru kan èngghi orèng binè' atokar mon ono bân lakè' ngèng bân taon ngandung. Tanya'aghi bân tatangghâna. Tapè bâ'na tokar malolo, yu. Tapè bâ'na mangandung malolo. Dâremma bâ'na jadi songghuna? Pangoca', "Iyâ, mon ta' atokar, du-ngandungnga, Lè'." Ngertè, ngertè, ngertè. Nèka kan? Nèka kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' was-was. Allah itu, ta' langkong, Allah itu pasti membantu kita. Bâdâ ulama dhimèn lakon nèka la pas mèsem malolo. Mon rowa foto, kè. Aro bânnè mèsem malolo, ro foto, kèng parappa'na ghellâ' èfoto. Aro mon pas bânnè foto, pakowa locot makè colon. Pas nèng dâ' iyâ mon. Lagi Tad Junaidi itu. Ghuru ya, ya tas ro, kè. Sè ngèsrèngèyan, ro. Aja ro, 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 ro. Itu aku lo ngono. Ghulâ. Èngghi. Jhâ' rèng tokang foto sè nyoro. Senyum, ghi, senyum, ghi. Ghulâ mon neng-neng, ghi, senyum, ghi. Yâ, col bi' ghulâ senyum. Bâdâ sè pas ngoca', "Sampèyan ma' ghellâ' malolo, ma' sala malolo." Èfoto soro senyum, san senyum ma' ghellâ' malolo. Èngghi. Lha kadhi Ki Fawaid nèka. Nèka kan penceramah nèka. Padâ pamaènan. Tèngghu YouTube bânnya'. Tèngghu nèng mata onèng Ki Fawaid. Jhâ' pècè' Ki Fawaid ta' pas nyalabâr. Sawah di bâbâ. Nèka mara rabu ghulâ yakin. Segghut gresges. Mayu tarowan apa mayu? Segghut gresges, ma' ta' gresges. Jhâ' foton bâdâ è kaju, è kaju, è kaju, è kaju. Ta' èlem ron-patoron, bân. Ghulâ sampè' mangkèn temmo tel-ghâtel ta' bârâs, ta? È kantor. Jhâ' bâs-ngabâs man-dhâman, yâ, è dinna', rè. Temmo tel-ghâtel. Sampè' entar ka dokter, ghulâ pagghun ta' bârâs. Ghulâ yakin, rè. Arè tang to-foto ro ngaraghâ bhâi bhâjjhemmorna la'as bân orèng. Oke. Aduh, apa bân, yo? Ta' kèra makè, kowa. Engko' segghut ngatao'è tang foto ju' katoju'i bârung. Ghulâ pernah mellè roko'. Foto. Katoju'i. Apa ta' apa, mbah ro'-noro' bân to'-kento'an ta' dâlem al. Apa parappa'na ghellâ' kadâ' rowa? Huh, la. Mon sè ta' kèra bângal, jhâ' polana bânnya' kèyaè laèn. Tempo' tola' bân mon ketang dhi' rèng ta' nola'è, jhâ'. Bâdâ kèyaè sè cè' mèsem ètto'. Mèsem malolo. Ètanya'aghi, "Kèyaè, ajunan ma' ta' tosossa, Kèyaè?" Pas adhâbu, "Inni la astahyi minallah an ahzan. Wa amri biyadillah." Coba. "Inni la astahyi minallah an ahzan. Wa amri biyadillah." Kaulâ nèka na' ghellâ' malolo, kaulâ ta' tao sossa. Kaulâ nèka napa? Kaulâ todus ka Allah sè sossa. Jhâ' rèng urusanna kaulâ la Allah sè nangghung, lu ma' ghi' sossa. Allah. Akopa'. Marèna ngo'-ngo' polè. Marèna wah molè, wah ngoca', "Jhâ' sa-sossa, toro' kèyaè ro." Huh? Iyâ, marèna ro ollè amplop, kakè ollè apa iku? Yâ, mon èbâlâi. Wa amri biyadillah. Kita itu sebenarnya sudah diurus oleh Allah. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu, ngene ya, bhârengngaghi. Ngabâs kadhâ'. Sampèyan onèng orèng nompa' pesawat? Onèng. Orèng mon nompa' pesawat ghuru ka Mekka, dâri Sorbhâjâ ka Bali, ka Jakarta, panompangnga ghuru ngataowè napa enten ka pilotta? Enten, kan? Tadâ'. Èkèra kan nyerèdhep apa? Pastè bâdâ pembatas. Mon ka pramugarina, engko' segghut padâ. Èpèlè bi' kaulâ. Iyâ èpèlè, Nyè. Èpèlè èabâssaghi dâ' iyâ rowa. Dhâng-kadhâng, bâh, omma ta' tao dâ' remma carana masang sabbhu' rowa dâ' iyâ. Mending ko' nyinggung bâ'ân. Wes, sedihaghi. Akhèr carèta, Nyè. Sè Mutawalli Asy-Sya'rawi adhâbu sanèka, Pak. Bâ'-abâ'ân nalèkana nompa' pesawat, ta' paddhâng ka pilotta, ta' tao ka pilotta, ta' kennal ka pilotta, ma' pas bisa pasra kasalameddhâ abâ' ka pilot. Dhu jhâ' abâ' ta' kennal, abâ' ta' paddhâng, abâ' ta' tomana bânta, bânta tadâ' jaminan. Dhu ma' pas abâ' ma' pas ta' tennang ka jaminanna Allah, mon ka jaminanna pilot ma' tennang. Betul? Èngghi. Dhu mon ka Google Map ma' cè' parcajâna. Dhu mon ka Allah ma' ta' parcajâ sakalè. Padahal Google Map ro sakadhâng sar-nyasar. Dhâng-kadhâng 500 meter belok kiri, songay, Pak. Nèka kabâdâ'ân kaulâ bân. Torè. Bismillah, molaè mangkèn, jhâ' was-was, èngghi. Jhâ' was-was è dâlem urusan nasib. Anapa? Amruna biyadillah, umuruna biyadillah. Urusan-urusan kita sudah ada di tangan Allah. Pasrahkan kepada Allah. Yang penting kita ada usaha, jangan diam, jangan pasif. Kita usaha, kemudian semua apa yang ada pada diri kita, pasrahkan kepada Allah. Kita punya santri, pasrahkan kepada Allah. Kita punya anak, pasrahkan kepada Allah. Kenapa? Karena kita tidak bisa memantau mereka 24 jam. Yang bisa memantau mereka dan nasib mereka hanyalah Allah semata. Enga' ghulâ nèka. Nèka la bâdâ è kanto. Ghulâ ta' paddhâng ka santrè roma jhâ' dâ' remma. Ta' paddhâng ka na'-ana' ghulâ kassa', ghulâ ta' jhâ' dâ' remma. Tapè bhunten, ghulâ selalu mendoakan sè ta' bu-ambu bân ghulâ kalowar-kalowar nèka èngghi demi mereka juga. Apa iyâ, kè? Macet, pas. Mon ta' sambi alèng-lèng dâ' iyâ. Mon ta' sambi asap-sepsap, macet kabâdâ'ân. Jhâ' rèng ana' 2.500. Èngghi. Ana' 2.500. Ngakan ka eppa'an. Kamma eppa'an, sè neggu' mè kèya. Èngghi, dhâddhi osa asap-sepsap ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Èngghi, kèng èpassra'aghi ka Allah. Yâ, mon kèng ngambuwâghi ko'na Musleh, ta' mampu. Mon kèng ngambuwâghi usahana Musleh, ta' mampu. Tapè sadhâjâna Allah sudah yang menghandle. Kenapa? Selama kita masih bisa untuk mengangkat tangan dalam berdoa, Allah pasti akan turun tangan dalam pertolongan. Ya. Alhamdulillah. La, ghâbây status WA la. Selama kita masih bisa angkat tangan, mengangkat tangan dalam berdoa, insya Allah, Allah akan turun tangan dalam menolong kita. La, la, ghâbây. Anu la, kok toju' la. Nyok-nyok kèya, Kèyaè. Ta' soro'na Kè Fawaid ghi' lèngghiyân ka lanang tennang. Èghu ganggu. Wis, lanjut. Si, klek nok klek sè è attas, Bang. Jhâ' bâr-lèbâr, Ka', pokangnga, Ka'. Bânnya' binè'an. Aduh, ya Allah, alhamdulillah. No' potèr tako' kalowar. Nomor 2. Nyarè sèra, kè, sampèyan, kè? Hah? Oh, kèng kon-pakon Bu' Nyai, sampèyan. Huh, ma' endâ'. Èngghi, èngghi, kè, èngghi. Kalangkong, kè, kalangkong. Sè nomer duwâ', wal khaufud daimu min wuqu'i musibatin. Kita itu terlalu takut yang tidak pernah selesai-selesai, tako' bâdâ musibah. Saya ulang, tako' bâdâ musibah. Kaulâ bân sampèyan rè bân arè ngètèk, "Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ." Akhèrra terjadi dâ' iyâ. "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' apa can sangka'na tang kabulâ. Mon pas dâ' iyâ. Mon pas dâ' iyâ. Iyâ, pas dâ' iyâ. Paham? Dhâddhi kaulâ bân sampèyan nèka jhâ' pas malolo tako', tako' terjadi musibah. Tèghâna. Parkara bâdâ musibah, bismillah, abâ' mandhâr sabbhâr. Pas yakinin bahwa apa yang terjadi ka'dinto kèng abâ' mau dilatih oleh Allah. Kalau tidak dilatih, para rabu, ndak bisa. Empèyan onèng ka sè nyetir sè anyama, sè nyetir parao, ghuru. Ghuru nyaman kan nahkoda, ghi. Nahkoda ka'dissa' para rabu tidak akan pernah menjadi nahkoda hebat bila mana tidak pernah bertemu dengan ombak yang besar. Jadi, ombak besar itu akan melahirkan nahkoda hebat. Yâ, itu, Kiyaè, konjhângan kapodhâi, ca'èpon. Nèka, abdhina, Kiyaè, mènabi konjhângan ka kapulowân-kapulowân, mon terro ta' ngètèk ka sèttong. Ponapa? Ngabâs sè nyopir. Mon sè nyopir ghi' ko'-roko'an, aman, ghuru. Berarti dâ' apa, dâ'? Dhâddhi makè ombo' jendhâr-jendhâr, pas ko'-roko'an. Apa polè bhâi setir nèng sèttong? Nyaman, ro, ghi. Kèng mon la asèp-sap, kalowar ka dâlem, anu, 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 aduh, makè du'ana wudu usaha baca, ghuru. Berarti darurat. Darurat. Padâ bân rèng Gunung Sari ka'dinto para rabu sadhâjâ nèka, seppo-seppo nèka anapa ma' ta' patè atokaran mangkèn? Lesso. Bânnè kèng pas cocok malolo, lesso, la pangalaman. La jârèya polè, la tolot. Yâ la paghun, la jârèya polè, ko. Padâ bân orèng lakè binè mon nangghâ' parlo, nangghâ' parlo bâk rajâ. Nangghâ' kamantan, napa sè nèka? Perkawinan ghâruwa, wah, bâk rajâ. Sè lakè nèka pastè ta' bângal maso' ka dâpor. Anapa? Sala paghun. Palèng nyoro orèng, "Wa' jhâjhân korang tello' kabâlâ'aghi ka dâpor." Ghâruwa mon pas mènta dhibi', mènta dhibi' bântar ka dâpor, "Ya' jhâjhân korang tello', mè' la mon anu, kalowara," èko. Pangalaman, pangalaman, pangalaman. Kalangkong. Sip, mèyan nèka. Mèyan mon lolo adukung ghulâ, jhât. Bhender mèyan, jhât. Ini kaki. Dhâddhi mèyan, dhâddhi mon entar ka dâpor, parpana parlo enga' parlo rajâ mangkèn nèka, parlo rajâ enga' mangkèn nèka. Pas dâpor è ka'emma, pas tuan rumah pasèra. Sè lakè ghuru mon pas malolo abhânta ghi' nèka'na korang, nèka korang. Abâsaghi ghi. Mon ta' ondur sè binè'. Mon ta' sè binè' ondur, sè lakè ondur. Cermet. Kèng mon ngocol orèng, karena panik itu. Panik. Tapè mon la terbiasa, terbiasa, la nangghâ' parlo jâr-ajâr, maka jâ', "Dhu, jâ' ghun onjhângan 750, jâ. Dhu, jâ' ghun onjhângan 800. Dhu, jâ' ghun onjhângan 1000." La biyasa nangghâ' ri'-bâri'na, ghuru la jâ' rajâna la tokar malolo bân binèna. Jadi, semua ini adalah berkat pengalaman. Padâ bân rèng apidato. Rèng pidato mon sal-asal, "Ya Allah, jâ' jhurâng sabârâng. Jhukemmè, ya, jhuruwa. Polana sampèyan ghi' ta' ngakan. Tabu' ta' nyaman, brebek ko apa, ngètèk kabbhi sè èabâs. Arè-marèn mon dalil rè sala pas dâ' remma." Sè nèka. Kèng mon la bit-abit napa? Cuek, Pa'. Sala ta' sala la torot, sambin ma' ngonjhâng lagi. Nyaman. Molè, Pa'. Yah. Ghulâ, èngghi, ghulâ ana' ghulâ tanya, "Dhu' remma pangètèk, Pa'?" La tocol, Cong. Sè katao rocol, ta' tao tanya mayu. Ngocol, na. Padâ remma ma' bâ'na, neng ra. Bâ'na mènta onjhâng, bhunten. Iyâ, iyâ, jâ' bâ'na ta' mènta onjhâng. La ocol, ta' cocok, molè. Ana' tèng tulus, ro. Peng-lempeng rowa, lho, mon kabbhi pèkkèrra, è dimma? Bhender? Nèka ta' langkong, ghulâ ghi' bhuru manjheng. Bâdâ sè ta' cocok, ampon, dhu. Kè Musleh roma manjheng jhâ' è budina bâdâ kèyaè. Iyâ, ko' toju', pagghun bâdâ sè ta' cocok. Ma' ta' manjheng kèyaè, jâ. Mara, kemma sè nyaman. Kemma sè pas seddhengnga ka orèng. Tadâ' dâ' sè seddheng ka orèng. Bhender. Kemma kapala dhisa nèka. Kemma, embiyan. Bâkkèl la. Katowana kemma. Hah? Oh, sekdessa. Oh, nyèlom. Bâh, nyèlom rèya apa? Èlang ru. Oh, tangèddhâ. Oh, nyara-nyara. Enjâ' ra kana. Akabin mon. Iyâ tao, ente. Iyâ, sekdes, sakon sè nyaman. Nèka sè tibâ sekdes ka'dinto para rabu, wae kèdingngaghi kabbhi. Wah, dâ' salaman, bhender. Emmiyan nèka mon kèng jhât pas kèng bâ malorosa, aloros è dâlem tèngkana. Adâ' dâ' rèng cocok, ka. Jhâ' rèng lu'-bilu' bhâi dâ' rèng cocok, apa polè sè loros. Lu'-bilu' nèka napa? Yâ jhâ' ka kanan la noro', yâ jhâ' ka kacèr la noro'. Ghuru nyaman lu'-bilu'. Malo, nèka ghânèka bhâi la ta' cocok. Napa polè bâ malorosa, jhân ta' cocok. Bhender? Tapè mon abâ' tidak punya prinsip, ta' rèng bâ padâ bân lajângan rowa, nèng. Lajângan rèng-orèngan sè bânnè orèng ongghuwân rowa. Aropa noro' angèn. Dhu nyaman dhi mon noro' angèn. Angèn dâri bârâ', lajângnga buru ka bârâ'. Iyâ adâ' ka buru ka tèmor, ma' bâdâ angèn nyeddhot. Ma' ta' tao ka angèn kanto nèka. Dhâddhi mon bâdâ angèn dâri bârâ', lajângnga noro' ka tèmor. Dhâddhi noro' ka tèmor. Dhâddhi ta' andi' prinsip. Tapè mon ghulâ bân sampèyan andi' prinsip, tauhidda sèpa', pangghâliyânna sèpa', èlmona sèpa', sampèyan andi' ajhâlân loros, dinah, dhu ma' mèkkèrna kritikna orèng, betul? Jhâ' rèng sè kritik ro belum tentu lebih baik daripada yang dikritik. Mon ghulâ yakin kadang yang mengkritik itu lebih jelek daripada yang dikritik. Betul? Karena kadang-kadang orang yang sering mengkritik itu sudah lupa akan cacat dirinya sendiri, lebih dia memperhatikan cacat orang lain. Iyâ, mayu akopa' molo dhâddhi, yâ. Sè è attas ta' akopa' sakalè. Sè akopa' kèya. Solat rokon nom. Sedot. Dhâddhi, orèng nèka kadhâng sanèka pèkkèran. Ma' la dâ' iyâ monyèna kana. Padâ bân ghulâ bân sampèyan. Èho neng kènè. Padâ bân ghulâ bân sampèyan nèka para rabu. Bilâ la èkèèrè bân orèng, èolangna polè. Bilâ la èkèèrè bân orèng, èghâdhângghi bân orèng, empèyan ta' langkong, ta' langkong. Jhâ' sa-sossa malolo. Ghânèka èstona pangomoman, jhâ' empèyan la andi' pangkat. Mon la èghâdhângghi bân orèng, dibuat iri, èkèiri bân orèng, orèng la bânnya' Irian Jaya ka empèyan. Ghuru berarti empèyan jhâ' sossa malolo. Pabhunga, empèyan berarti la èwisuda, empèyan berarti la andi' pangkat. Mon orèng ta' andi' pangkat, ta' kèra èkèiri, ta' kèra èghâdhângghi orèng. Mon sè irian bân sè dengkiyan, yap-siyap rowa. Ap-siyap. 2 bulân aghi' asam lambung ongghâ. Ongghâ asam lambungnga. Mon la molaè nyarè konyè' rowa, kèng la komat. Empèyan sè èkèèrè sè èghâdhângghi ngèddhâ, sè dengki ro ta' ngèddhâ sakalè. Nyarè cara dâ' remma sampèyan sè ancora. Mon ghun terro, ta' langkong. Mon ghun terro, padâ bân orèng, dâ' masalah. Dâ' masalah. Empèyan, èngghi? Empèyan terro padâ bân Ki Fawaid. Ayo, dâ' masalah. Empèyan terro padâ bân Pa' Kalèbun. Bân Pak Sekretaris nèka, Sekretaris Desa nèka, empèyan terro padâ bân Pak Camat, tadâ' masalah. Geng empèyan terro sè tadâ' masalah, mon pas tènggiyân polè dâri sè terro, mon ghânèka tompes empèyan bhunga, ghânèka nyamana la dengghi. Mon rèng dengghi buktèyaghi, duwâna ta' kèra mandhi. Sapa bhâi mon rèng dengghiyân, duwâna ta' kèra mandhi. Mèreng, Pak Taufik? Ya, tang besti, ya, gitu. Pak Taufik, gitu. Padâ bi' kaulâ ka orèng, gitu. Ya, syuting, gitu, Pak Taufik. Jadi, mon rèng dengghiyân ka orèng ta' bisa. Salasun, salasatun, la tustajabu da'watuhum, bâdâ tello' orèng sè du'ana ta' kèra mustajab. Kènènga, kènènga. Ta' kèra mustajab. Nomer tong, akilul haram, sè malolo ngakanan pèssè haram. Halo? Sè ngakanan pèssè haram. Para' rè la. Se-Indonesia, para' la. Para' la. Se-Indonesia, ko' ta' bânta bhâsa Jember dimma jâ'. Indonesia, para' la. Bur-tabur. Serangan fajar. Aghellâ'ân la kana'. Sè malolo rep-ngarep. Jhâ' mon èbâlâi pas mala'na kèya, jhâ' kala pas ngoca', "Mon èberri'." Ya. Adhu. Akopa' tokang kala'an. Adhu. Mon è compo' mon èbâlâi bi' ghulâ emma'-emma' ghuru, jhâ' kala, Bu', mon èberri' la. Iyâ, jhâ' kala, bhung ta' dhâddhi. Mon dhâddhi ta' kèra berri' polè. Jhâ' ma' dâ' iyâ, yu. Yâ, la dinah la toron, sè pentèng la marè malaèn, wa ma alaina illal balaghul mubin. Wes, lanjut. Wa muktsirul ghaibah. Orèng nèka sè ta' kèra ètarèma du'ana, padahal orèng sè malolo abhânta'an jhubâ'na orèng. Lidah tidak bertulang, tas-beltas panjalin. Jhâ' kadhâng ta' tao, omma tao. Bân tao, bân. Yâ, kita èberri' tao. Ta' tao. Jhâ' dhi' binè' alako kalowar, ma' pas langsung soghi mon ta' kèng ano. Iyâ. Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Ambuwi tako' teppa' ka bâ'ân. Adhu. Mon ta' kèng ano. Mè' temmo, engko' ngatao'en. Bârâmpa bân sè ngatao'en? Engko' tello kalè ko' ngatao'en. Èsembi orèng. Pas embu'na pas ngoca', "Jhâ' bânta'an orèng." "Bâ, engko' ngabâs dhibi', Bu." "Ngabâs bârâmpa kalè, bân?" "Ngabâs tello kalè." "Engko' bân arè." Dhâddhi embu'na sara'an polè. Bâdâ mon èbâlâi, ghulâ ta' arasanan, ongghuwân. Sè ongghuwân jârèya arasanan nyamana. Mon ta' ongghuwân paghi' èkabânta, jârèya nyamana menuduh. Ta' langkong, yâ. Nèng, nèng, nèng. Orèng abinè duwâ' èrasanè, orèng sè azina ro ma' ètoron. Mara mon satèya, Bar. Mara, mara. Engko' ta' binè duwâ', jâ. Engko' nèng sèttong, ongghu sèttong, billahi nèng sèttong. Sèttong kabbhina polana kita èabi' ro. Kèng ghulâ bhunten ta' rasanan mon bâdâ rèng abinè duwâ'. Anapa? Apa jâ' ghânèka halal? Bânnè binèna orèng. Essa, marè majâr pas kabin. Apa ma' èrasanna? Wa sè azina, wa. Halal, halal. Ghi' tambâi halal. MC ghi' ta' tarèma. Halal. Teppa' ka rèya kana'. Ya Allah. La ilaha illallah. Dhâddhi engko' abhânta rè kèng-kènèng setrum dridis. La ilaha illallah. Kèng teppa' ka MC-na. La ilaha illallah. Ta' soro'na nè. Pas ngoca' ghi' buru ghulâ sè apidato, pas nèng dâ' iyâ ngara MC-na. Yes. Sèra polè. Ello' nang-nang. Sèra polè sè ta' kèrèman diduwana. Wa man bihi ghillun aw hasadun lil muslimin. Orèng sè ta' mandi duwana nèka dendaman ka rèng Islam, denggiyan ka rèng Islam, ta' kèra mandi duwana. Dhâddhi dendam, denggi, nèka ta' kèra mandi. Sè pas dâ' iyâ royu aro dendam nyaman. Ghântèya, Lè', engko' bân kakè. Ghâris. Adâ' jârèya. Makè dâlângol paduwânna ta' kèra mandi, jâ. Pas ngoca' sanèka, "Ko' mènta sapora, ghân bilâ bhâi ko' ta' nyapora." Dâ' ro, aro dendam ro nyaman. Lah, napa empèyan ta' kèra bârâtan? Empèyan ta' kèra kè' tabu', jâ' ghun mènta sapora, la sapora. Tako' mè' abâ' parna andi' sala kèya, ta' ghi' mènta sapora, patè' sapora. Ta' ghi' ka'ghi. Oke. La bârâmpa mennit, Lè', kè? 20 mennit apa, pon? Lim, ollè bârâmpa, Lim? Hah? Hah? 35. Sapa sè toron, ayu? Sè mon ta' madâ' remma bân la jârèya sè curigaan dâ' iyâ jârèya bân sè ta' lebur. Jâ' engko' ghi' buru la ngabâlâ, soro jâ' curigaan. Jâ' dâ' iyâ, jâ' rèng lakè' bân rèng binè' nè bhidhâna napa? Rèng lakè' la bhidhâ mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Mon rèng binè' lebbi mendahulukan perasaan tèmbhâng kenyataan. Mara mon ta' parcajâ. Lakèna empèyan ghuru mandi. Nèng è dâlem jeddhing la bongka. Pas bukka' labângnga parpan ta' èkonci. Langsung mon rèng lakè'. "Sapa rè?" Arè, arè, arè. Apa sih, arè? "Sapa rè?" Mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Coba. Arè, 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 arè. La karè bukka' kalambhina, pas bâdâ sè maso'. "Adhu!" Iku. Arè. Mowanna sè toto. "Adhu! Sapa rèya?" Iku. Arè sè toto. Ya jân cekka'. Ya, jadi ya, paham ya? Lebih mendahulukan perasaan daripada kenyataan. Mon rèng lakè' lebih mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Ngerti, Bang? Pak Taufik, oke, gua. Sè mikir-mikir lagi, Pak Pik. Pas bukka', "Sapa rè?" Dâ' arè rèng lakè', "Mon dâ' iyâ, ro, sapa rè?" Dâ' iyâ. Aro, arowa. Arè kok lèn neliti rè, segghut mo tatemmo polana. Iyâ kan rèng binè' sè pas ngoca'an, "Èsabâ' dimma tang mowa mon dâ' iyâ?" Èsabâ' dimma, dhu sabâ' mon tengnga dâ' iyâ. Dhâddhi katodusânna rèng binè' rè bâdâ è mowa malolo. "Sabâ' dimma tang mowa?" Èko. "È dinna', masa sabâ' dinna'?" Bhender. Congo' mon lakè'an apa sè beccè' ta' rèng tengngana? Tengnga nèka èbeccè', ètèdhâ', èpèlèt, èdhâr-jendhâr, èpacetthot. Mon mendahulukan kenyataan daripada perasaan. Mon rèng binè' sè beccè' napana? Èsontikka ta' endâ', kadhâng èpècèr ta' endâ'. Apa? Sè penting rèya. Karena èangghep la hebat mon rèyana hebat. Paham? Mon rèng lakè' nèka kenyataan. Sanèka la. Wah, aneh, aneh. Dhu jhâ' la alès la èberri' Allah, paghi' èbuwâng. Aghâbây dhibi'. Acora' pènterran bân Pangèran. Cora' ta' cocok. Dinah jhâ' ghighir, sampèyan ko' matè bâghi toron. Èghâbây dhi laonan. Abit. Sè lakè' pas ngoca', "Mayu samangkata." Ello' ra. Ghulâ pernah mimpin rombongan kèng ta' ngabâlâ jhâ' rombongan napa. Pas toron ghulâ dhâri bis, ghun ngaghâ' ajhâlân pas bâdâ rèng katello apolong. Bi' ghulâ sanggup tabra'an. Anapa? Ternyata rowana ghâggâr, anona èpasangaghi, ya Allah, can ghulâ. Jhâ' ya mon binè'an sè wa-towa. Kan ngala' asline, jâ' ta' iyâ, yu. Jârèya. Adâ' ta' ruwet sè mowang, ah. Ta' ruwet sè, tegghu' la makè lakè'an. Lakè'an penampilan apa adanya, ya, Pak, ya? Kan lebih baik apa adanya daripada ada apanya. Oh, kalau apa adanya itu kan tulus. Kalau ada apanya kan, kalau tidak ada apa-apa, dia tidak akan memberikan sesuatu dan tidak pernah dia mendekat bila tidak ada apa-apanya. Kan berarti ada apa, bukan apa adanya. Kan begitu kan? Betul, betul, betul. Mon la parlo masemma', san maèlang parlona majhâu polè. Sèra, ghulâ bân empèyan. Ka sèra, ka Allah. Bilâ parlo, nangès ka Allah. Bilâ la tekka hajhât, èlang bân bi-tasbina. Mon bârâmpan sossa. Jhâ' ngetter sella. Abdhina, ya Allah. Malaèkat entora'na bi' ko. Wah, ya Allah. Ngabdhina ka'dinto dâlla todus, Ghustè. Dâlla ta' onèng sabâ' ka'dimma mowa. Marè sanèka bhâi èpatekka hajhât bân Allah, èpasoghi, èlang tasbina. Padahal teorinya akan terbalik. Menurut Kanjeng Nabi, "Ta'arraf ilallah fir raha, ya'rifka fis syiddah." Kan sanèka, kan? Coba empèyan ghânèka dhâbuna Kanjeng Nabi, empèyan makennal ka Allah, mon è dâlem kabâdâ'ân neng-senneng nga' mangkèn tacapo' musibah, pabânnya' wirid. Ghu'-lagghu' mon è dâlem kabâdâ'ân sossa, Allah pasti turun tangan. Karena ghulâ bân empèyan nèka mon sossa, sossa talèbât, ghuru. Posang nèng, makè nyarè ca'-bâca'an dâlla ta' nemmo. Anapa? Panik. Panik. Mangkana ghulâ bân sampèyan mon terro dhâddhiyâ rèng hebat, apa? Yuk, pasrahkan. Bismillah, dâ' ka ajunanèpon Allah. Maos ka empèyan, "Hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah wa ni'mal wakil." Sanèka. Lambâ' sahabat èko'-tako', "Empèyan jhâ' kalowar. Ghuru, moso bâdâ è kassa', ghuru. Matè marèna empèyan." Sènga', "Alladzina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil." Orèng-orèng sè ko'-tako', "Eh, mangkèn ghâruwa manossa apopol ka sapon, empèyan patè'è marèn, ancor marèn empèyan, jhâ' kalowar, jhâ' man-kamman." Sahabat sè ko'-tako' bhunten bâ ta' tako'. Fazadahum imana, jhâ' nambâ dâ' ka iman. Pas adhâbu, "Wa qalu hasbunallah wa ni'mal wakil." Cukup Allah yang menolong kami. Bâdâ Allah. Kèng tembus ghân ka'ento'na nèng bânnè ghun rèya malolo. Padâ bân rèng maca ayat kursi, tako' ka din-dâddin. Tako' ka coba, maca ayat kursi. "Wa ilahukum ilahun. Allahu la ilaha illa huwa." Acora' bângal. San bâdâ kerseka ajâm nèng kobhurân. "Wa la ya'uduhu." Aduh. Hasil. Wa la ya'uduhu. Wa la ya'uduhu. Mon rèng bângal lè bânnè, wah, wa la ya'uduhu. Rèng bângal pas ngoca', "Terros, terros, mon terro ta' matè tello kalè." Penting-pentingaghi marèn. Aro berarti bângal ongghu. Bânnè, wah, wa la, ya. Apa jârèya? Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup Allah. Lah, rè. Cukup Allah yang menanggung kami. Cukup Allah. Pamaso' ka kantonna, neng. Akhèrra, "Fanqalabu bi ni'matin minallah wa fadlin lam yamsashum su'u wattaba'u ridwanallah wallahu dzu fadlin 'adzim." Ternyata tidak terjadi apa-apa. Kulitnya tidak disentuh, tubuhnya tidak disentuh oleh kejelekan. Tidak ada yang bisa memberikan bahaya kecuali atas izin Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Alhamdulillah, lebur ghulâ. Terros, mari pon. Terakhir. Ya kan tello'an, yu. Masa' pas nambâ'na dhâbuna Imam Syafi'i, dâ' iyâ. Engko' ta' tao, jâ. Wa tarakkubu zawalin ni'mah. Tiniliti, dâ' iyâ. Tiniliti. Èpèttong malolo, ro, pèssèna, ro. Aro su'udzon, ro, ka Allah, ro. Pèssèna karè bârâmpa, yâ? Èpèttong polè. Sabâ' polè. Ètalè'èn. Kalagghun èpèttong polè. Adhu, lowang 100, yâ. Wuh, pok-kopok jârèya, pok-kopok, pok-kopok. Tuyul jârèya, tuyul, tuyul jârèya, tuyul, tuyul. Èbèrri'na apa sè nyaman? Bèrri'na apa? Acan, acan, acan. Dhâddhi pok-kopok èpangakan acan. Pagghun ta' bârâs, èlang polè 100, 200. Ternyata binèna. Ma' èkèco' lakèna cerrè' ghâllu. Bâdâ sè cerrè'. Dhâddhi, nèko la marè-marè ghâpa' dâ. Ghi fawaid ghi buru persis ghi buru dhâbuna pajhât. Tambâi, Ka'. Ta' langkong, Ka'. Orèng nèka mon open ka binèna. Ta' langkong, ghi. Ghulâ, Ka', yakin rejekkèna lancar. Bânnè mamanja, laèn mon mamanja. Open, ro. Tao ka open? Sayang, ro. Pas ngoca' sè nèka, ro. Mellèya kodhung, yâ, Lè'. Mon andi', mon ta' andi' coba sabbhâr. Ollè ta' telkem, biyân. Andi' sel-haselan kan sèngon baju sekian, dhi, ro. Andi' anu ya' tebbhu, ghi' buru kalowar pèssèna, langsung ka sè binè' pas ngoca', "Mayu, entar ka toko dimma? Ka Banda Basa apa ka Jember?" "Arapa'a?" "Yâ, poko'en maèn ghâllu." Terros nèka-nèka mellèyaghin. Open, rejekkèna lancar. Empèyan masa' ta' curiga, èngghi bulân Muharram ghuru sala sèttong. Orèng nèka ca'èpon bulân Muharram sala sèttong tangghâl 10 sè kodhu èlakonè ghulâ bân sampèyan napa? At-tausi'ah minan. Èngghi, at-tausi'ah. At-tausi'ah. Ngapabhunga, ngapabhunga orèng, ro. Alal iyal, arè, kaluwargana pabhunga. Mayu mon ngakan nyaman. Ghulâ lambâ' ghi' mondhuk è Tanjung, è Nurul Jadid, Paiton. Mèlè tangghâl 10, ghuru na'-kana' nyambelli ajâm. Ikan lambâ' sè terro ngakan ajâm, dimma, wah. Larang ghâllu ajâm jârèya la. Terrong malolo. Ètono, ètono, paè peccek. Ngadâ' marè ngakan bânnè jân cerdas anganga, pa. Kan ngèddhâ mon macam marè kan terrong. Jârèya ngapunten, nyambelli ajâm. Dhâddhi sataon sakalèyan sè ajâm. Mon mangkèn jâ' rèng dhâ'ârân ampon la tadâ' nyaman. Orèng la ngakan nyaman malolo, makè kalambhi kan tadâ' neng-senneng empèyan pona kalambhi anyar. Jâ' la biyasa, èngghi. Oh, jâ' muslimatan aghântè seragam bârâmpa kalè. Ghi lakè'an, wah, mon bilân mon andi' kalambhi anyar, ta' ngèddhâ tèdung. Terro dhuli aghu-lagghu. Sèr, sè neggu' mè' kèya. Èngghi jâ' rèng-rèng ta' andi', ka. Rèng ta' andi' ghulâ. Adâ'. Mellas, Nèng. Sèra sè neggu' ojhân, nè, ma' la ngènthang rèsè. Ha, mènnyana apa kalowar? Ko' ta' tanggung jawab. Èngghi. Wis. Dhâddhi, empèyan mon andi' rejekkè, malolo tako' rejekkèna èlang, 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 tadâ', tadâ', tadâ'. Empèyan mon andi' kajhâjhâ'ân, empèyan tako' kajhâjhâ'ânna dhuli tadâ', dhuli tadâ', ghâmpang carana. Dâremma, talpè'aghin ka kegiatan kabhâghusân. Napa buktèna? Talpè'aghi ka majelis zikir, talpè'aghin ka majelis èlmo. Mon duwâ' ghânèka empèyan sampè' berperan serta nèng è duwâ' tempat ghânèka, nèng duwâ' kegiatan ghânto, insyaallah jhâjhâna empèyan pagghun sampè' kapan pun. Amin, ya rabbal alamin. Anapa? Karena zikir wa ma wala, aw aliman aw muta'alliman, ka'dinto para rabu adalah Essèna dhunnya sè èkaridhoi bân Allah. Sè ta' èdukanè. Mon laènna ghânèka èdukanè bân Allah. "Ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha illa dzikrallah wa ma wala, aw aliman aw muta'alliman." Mon laènna ghânèka adâ' èlaknat bân Allah Ta'ala. Demikian, tako' ojhân, nèka kiyaè molana. Apa kabbhi, nèka la ngantang tè, nèka. Apa? Arèya, bânnè ollè barokah, ko' mèghil marèna. Enjâ', ko' ta' toro' bâ'ân mon bâ'ân jhât lebur po-popo rowa. Enten, apa naji'an ko' enten, ta' lebur apa-apa, makopo. Aghellâ' tang besti, ya, kana. Oke, demikian yang saya bisa sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.